Xa nongonoko wa nhluvukiso wa vadyondzisi eka madyambu ya siku ra namuntlha. Wena muyingiseri wa ri na mina Zin'we Mlandza exitulwini xa GJ N'warivisi, muhumelerisi ka ri Themba Tectonics, kasi muhumelerisinkulu i Ruth Maphophe. Hi famba swin'we eka 0860 002543, 071 265 9860, @Tidyondzo MLFM, @Munghana eka Twitter. Hi hlangana na tatana Ngetlenge Case Ngobeni ku ta burisana na vona hikuva mudyondzi a tekela enhlokweni tidyondzo ta yena. Eka siku ra mundzuku, wena muyingiseri, etikweni ra hina ra Afrika-Dzonga hi tlangela Siku ra Vantshwa. Va kona ku ta bula na wena tanihi muntshwa, va kona ku ta bula na wena tanihi mutswari wa muntshwa, va kona ku ta bula na wena tanihi muaki wa Afrika-Dzonga. Ka madyambu ya siku ra namuntlha, wena muyingiseri, ha va amukela leswaku hi ta vulavula na vona hi leswi swi fambelanaka na wena tanihi muntshwa. Mlandza. Ahee. Mi hlayisekile? Hi pfukile hi ngo vona. Hi pfukile na hina. Ee. Siku ra namuntlha hi burisana na n'wina hi leswi swi fambelanaka na ku va mudyondzi a tekela enhlokweni tidyondzo ta yena. Hi va hi karhi hi vulavula yini? Mudyondzi u ti tekela enhlokweni njhani tidyondzo ta yena? Inkomu N'wamulambya, inkomu N'wamasiya Goveni a govele vurhena, N'wamangenge na Marilela Nhonga, khwembe ra ndlala xiwupfa hi moya. Ni le ka vayingiseri lavanene va Munghana Lonene FM, makomba ndlela eka makhumbi hinkwawo ya mune ya makhumbi ya misava. Ni ri eka n'wina, nenge wun'we a wu bi matsanya, nenge wun'we a wu cini. Ni la ku khondla wun'we, ni vona leswaku loko no ringeta ku la ku ba matsanya swi ta ni tsandza. Aka swa tidyondzo, ku na swilo swo tala leswi hi nga swi vulavulaka. Tidyondzo ku na tinxaka tinharhu leti minkarhi yo talatala loko hi ri lomu makaya a hi swi hambanisi, kambe hi Xinghezi swa hambaniseka. Ku na education, ku na learning, ku na teaching. Swilo leswi swinharhu leswi swi kanganyisa na vatswari, hi yo mhaka loko va vitana lomu swikolweni a va ti. Hi ku aka education, education tanihileswi ni nga vula ku i swilo swinharhu, hi leyi yi tekaka ku yi formal, yi endliwa a tlilasini, munhu i dyondzisiwa hi vanhu lava va nga swi tokotela e education yaleyo. Kasi learning yi informal ene yi kona hi laha ku nga heriki. Learning wa yi kuma na le ka munhu loyi a kalaka a nga yanga exikolweni, ku nga vatswari le kaya. Kasi teaching na yona wa yi kuma hi ku hambanahambana, exikolweni wa yi kuma na kwala kaya wa yi kuma. Se minkarhi yo tala vatswari lava va hina, vatswari lava va nga na vana lomu swikolweni, a va koti ku swi hambanisa. Ni twe un'wana mutswari a hi khale ngopfu, minkarhi yaleyi ya mapasi ya tipaseka, a va ri ku dlayeka xifuwo kaya kakwe, a ongeta ku ri mbuti, a no hundza hi xitarata. Ni twa mutswari a karhi a khoma khoma khoma, va ku dyondzisa yini kasi xikolo xa kona? A wu swi koti ku yevula ncina. Leswi vulaka ku exikolweni va fanele va dyondzisa ku yevula manqina. Hi fanele va dyondzisa ku yevuriwa manqina na ku karapa tincondzo, hi fanele hi va dyondzisa le xikolweni. A va swi koti ku swi hambanisa vatswari lava. Mi kuma na sweswi ni nga ku vulavuleni, n'wana a nga kona a kaya, mutswari a ku hi leswi va va dyondzisaka swoho le xikolweni. Exikolweni va dyondzisa swilo swa formal, swa formal leswaku va tsarisa na ti-test, kasi leswi n'wina le kaya mi va dyondzisaka swoho a swi tsarisiwi na ti-test. Kasi n'wana loko a lo kuma swilo leswimbirhi, a kume dyondzo ya le kaya, a kuma na dyondzo ya le xikolweni, na loko a tshame a xitudiyo N'wamulandzwa, ku ta ninginika tiko, ku ta ninginika tilo, va ku hi lexi xa vulavula N'wangoveni i tshamile, i kume tidyondzo leti timbirhi. Kambe le xikolweni va dodombisana na yena, mi kuma kun'wana kahle exikolweni i khoma ti-number 1, i kuma ti-level 7. N'wina le kaya le mi fika mi n'wi byela ku a wu swi koti ku karapa tincondzo, swi vulaka exikolweni a va ku dyondzisi kahle. Se swilo leswi swa hambana, hi fanele hi swi hambanisa. Va fe va swi tiva ku loko va ya xikolweni a va yelangi ku ya karapa tincondzo, ni a va yelangi ku ya dyondzisiwa ku baka ti-bakfish, va yele ku ya dyondza. I ntiyiso walowo. Sweswo wena vuyingiseri, va lava hi nga na vona eka madyambu ya siku ra namuntlha i tatana Ngetlenge Case Ngobeni Valandzwa. Wena muyingiseri, famba swin'we na mina na wena eka 0860 002543, 071 665 265 9860. Ivi ke Mlandzwa, hi nga vula leswaku vadyondzi va yi tekela enhlokweni dyondzo ki ngopfu eka minkarhi leyi hi nga eka yona? A va fanele va yi tekela enhlokweni, kambe vana va hina lava va nga kona, vanhu lava va hlohlotelaka a va hambanisi munhu loyi a va hlohlotelaka a va yisa a ku humeleleni. Na munhu loyi a va hlohlotelaka a va yisa atheleni. A va lolohi ku vona munhu exitarateni, munhu loyi a kalaka a nga swi koteki swinene, nkarhi wun'wani a nga fikangi kule na xikolo, a kaya ka voho swe le mandleni swi nyawurini, va n'wi nyike movha a famba hi wona, a fika u pinapina exitarateni, a ka voho vana lavaya ku va role model ya yena, va rivala leswaku swilo leswiya movha liya a hi ya yena. Un'wana na un'wana, hambi ri n'wana wa xikhumukana, hambi i ri n'wana wa n'wankume wa ku fika kwini na kwini, vutomi byi lava wena i fanele ku ya sungulela ehansi, i sungula ehansi kwale na van'wani va sungulaka kona. Leswi vulaka leswaku vana va hina namuntlha sweswi hi nga a ku vulavuleni, va fanele va langa ti-role model ta kahle. Ti-role model ni vula munhu loko a n'wi languta a ri kule, a ku luya loko a no fana na yena, siku rin'wana ni ta fika laha a nga kona, nkarhi wun'wani ni tlhela ni tlula laya a nga kona. Mi vulavule hi timhaka ta ti-role model, hi swi langisa ku yini? Hi swi langisa ku yini ku mina ni lava ku tikuma ni fane na Mlandzwa, ni lava ku tikuma kumbexani ni fane na Cici N'wa-Rivisi? Hi swi langisa ku yini? Swi langeka hi tindlela ta ku hambanahambana. Munhu loyi evuton'wini loko i n'wi langutile tanihi muntshwa kumbe i nga ri muntshwa, i vona onge swilo swakwe swi gogojela kahle, swi khwita swi karhi swi famba kahle, a swi dedeleki, a swi na marhengwe swilo sweswe, munhu yaloye hambi i nga n'wi tivi, yena a nga ku tivi, landzelela mikondzo ya yena. A hi khale ngopfu a ni ri ku tsalatsaleni ka swin'wana, ku ta swin'wana miehleketweni, ku ta rito ra nkulukumba wun'wana loyi ni nga tshama ni hlaya yena, Socrates. Kun'wana muntshwa i n'wi vutise ku xana ku humelela i yini? Hawa, nkulukumba loyi a ku loko ri xa mundzuku i ta ni ta ku hlamusela. Loko a ta va fambe swin'we enambyeni, va fika le nambyeni, a ku a hi tsemakanya. Va nghena, n'wana luya loko a lava ku nwela, a sungula ku nwa mati magoja, nkulukumba luya a n'wi humesa, a ku a wu lava yini loko se sungula ku hefemulela ehenhla? A ku a ni lava oxygen. A ku se i humelerile namuntlha, success ya wena a wu lava moya lowu wa ku kahle wa ku tenga i wu kumile, leyi a wu ta nwela. Hi marito man'wanyana, vana, hambi ku nga ri vanhu, ku nga ri vantshwa, a va languti munhu loyi a fambaka etindleleni letinene. Ku famba etindleleni letinene hi loko hi vona munhu wa kona a xixima, a va na xivono, a yingisela, a hlonipha, a tlhela a tsakela ku humelela minkarhi hinkwayo laha a nga kona, a navela leswinene, munhu yaloye a nga va role model ya vana va hina. A hi vulavuleni hi timhaka ta ku tsan'wa dyondzo. Loko mi ku mudyondzi wo karhi u le ku tsan'weni ka dyondzo ya yena, u le ku tipfaleleni ehandle hi vumundzuku bya yena, ku va ku endleke yini? Hi swi vonisa ku yini ku u va a ri ku tsan'weni ka dyondzo ya yena? Hi loko nkarhi wun'wanyana a ta xikolweni a pfa ngati, kumbe hi loko nkarhi wun'wanyana a ta xikolweni va pfa va huma va ya dzaha mafole, hi loko nkarhi wun'wanyani a huma va ya tshama a swihambukelweni, ku va ku endleke yini? N'wana loyi a tsan'wa dyondzo i na swihlawulekisi swa ku tala ngopfu. A nga va a ta xikolweni masiku hinkwawo, kambe loko a tshamile kwalaya tlilasini a nga ri kona, ntsumbu wakwe wu ri kwalaya, mara miehleketo yakwe yi ri le ka leswiya tolo na loko xikolo xi huma a nga ta endla swona. A ta xikolweni a nga leti, a tlhela a ta a basile. N'wana loyi mi n'wi vona hi loko mi karhi mi dyondzisa a nga layi, i ta n'wi vona na loko n'wi langutile. A ni ri vadyondzisi va yele ku ya dyondzela ku tiva byongo bya vana, miehleketo ya vana. Mudyondzisi wa n'wi vona ku n'wana loyi a nga kona laha hina hi nga kona. Nkarhi wun'wani i n'wi vona na hi ku ka a nga hloniphi vadyondzisi, a va nyajanyaja, a va a nga ri kona lahaya xikolweni. Tolo a ni ri aka xikolo xin'wanyana, ni te loko ni fika ni kume nhloko ya xikolo a karhi a lava ku dodombisana na n'wana wun'wana wa ntombi. Eyi, n'wana luya a nyika mudyondzisi tinomboro ta mhani wakwe, loko a n'wi fonela a ku swimanimani a nga vonaki la xikolweni, ene se vo heta ku tsala. Mutswari loyi a ku a ni tshama ni n'wi vona na me laha kaya, so n'wana loyi a xikolweni a nga kona, na le kaya a nga kona. Mutswari n'wana loyi a hetelela a vuyisa marito man'wana mi lave na ku ti pfala tindleve, a ku va vutiseni ku voho va tshama a kaya na. I n'wana i byela nhloko ya xikolo ku a vutisi ku mhani wakwe ye wa tshama kaya na. Ivi loko hi heta ni ze ni nghenelela, n'wana luya a ku mhani a va kona, a va kaya, a va tshami, va le tindhawu ta so na so, a hlamusela. A matshan'wini ya sweswo, vatswari va hina, vatswari va vana va hina, role model yo sungula a ku ve mutswari emutini. N'wana loko a ze a ya navela luya wa le patwini, luya a ku luya luya na laha kaya swi fanele swi suka swi ri kona. Siku rin'wana ku hundze n'wana wun'wanyana aka ndhawu yin'wana a ni tshame kona, a languteka a karhele, hamba lo nwa, hamba lo dzaha, a ri munhu lonkulu. Ni twa xin'wana ni xin'wana kwala a ni tshame ku xi ku he, hambi i va ba mani. Eyi, marito lama a ni vave ngopfu, xi ku he, hambi i va ba mani. Leswi vulaka ku n'wana luya i dyisiwa mbitsi hi mutswari. A hi vatswari ntsena va dyisiwaka mbitsi hi vana, na vo vatswari va dyisa vana va vo mbitsi, ivi n'wana a hetelela hi byongo bya n'wana i vumba, a nga endli kahle na le xikolweni hikwalaho ka ku a nga akekangi kahle na le kaya. N'wamulabya. Hi sweswi n'wina vayingiseri, hi yo mhaka le ku sunguleni le mi ni twini ni ku va kona ku ta burisana na n'wina tanihi vantshwa, va kona ku ta burisana na n'wina tanihi vatswari, va kona ku ta burisana na n'wina tanihi vaaki va tiko ra Afrika-Dzonga hi leswi fambelanaka na timhaka ta dyondzo, ku tekela enhlokweni dyondzo ya wena tanihi mudyondzi, ku tekela enhlokweni tidyondzo ta n'wana wa wena tanihi mutswari. Mulandzwa yi khomeni nyana kwalani, hi phasisanyana tindlela ha vuya. Yes, sir. Va awara liya ya 10, tsundzuka wena muyingiseri leswaku la ka awara liya ya 10 Themzana Reloaded u ta va a ri kona eka nongonoko exihlaleni xa vulombe na muhumelerisi wa yena Butmugen Xivambu hi ndlela yona yaleyo. Kasi ke sweswiwani wena muyingiseri hi le ku hluvukiseni ka vadyondzi na tatana Ngetlenge Case Ngobeni hi ndlela yona yaleyo, hi karhi ku vulavula hi leswi fambelanaka na ku tekela dyondzo enhlokweni, na vona va karhi ku hlohlotela vadyondzi, va karhi ku hlohlotela na vatswari, va karhi ku hlohlotela munhu un'wana na un'wanyana loyi sweswiwani a nga ku yingiseleni nkoka wa dyondzo. Wena muyingiseri, i Mulandzwa, a hi vulavuleni hi siku ra mundzuku ra ku nga siku leri vantshwa va laha tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga va nga ta va karhi va ri tlangela. Siku ra mundzuku ri fambelana njhani na timhaka ta dyondzo? Vantshwa lava va nga va kona hi June 16 1976 va lwisana na xihlawuhlawu lexi a xi ri kona, va lwisana na ririmi ra xibunu leri a ku fanele ku dyondziwa hi rona na ku pfumaleka ka switirhisiwa. Va yi lweni nyimpi ya vona, va yi hlurini. Namuntlha hina leyi hi fanelaka ku lwa yona sweswi, hi fanele ku lwa ku humelela. Lavaya va yi lweni, van'wani va dlayiweni vo hlaya swinene, van'wani va ponini. Le ka mano ti tseme ti yi vona, ti tsema ti phohla ti ya aka matiko ya le handle, ti ta ti vuya endzhaku ka nkarhi. Vantshwa va hina namuntlha va fanele va swi tiva leswaku ku munhu a ta kota ku khojeta xin'wana a yisa enon'wini, a kota ku tidyisa yena n'wini, i fanele a landzelela dyondzo. Siku ra mundzuku a hi holiday liya ya ku hi vitana ku i holiday, tanihileswi hi swi vonaka minkarhi yin'wani. Mi kuma loko ti ku June 16 va ta va fambe va mbale tiyunifomo, tidangara na swin'wana lomu mapatwini, mara loko languta hanyelo ra koho, munhu wa koho i khome dangara kumbe mbale dangara, mbale yunifomo, va huma ka tirhali ni le ka mitlangu yo hambanahambana. Leswi va va ku va swi khomela mavokweni na leswi va va ku va swi vekela minon'wini swa hambana. Nomu wa kona loko a vulavula ku huma musi lavokweni, loko a kusa ku i swihala a wa ha koti ku swi twisisa ku swa ha hlangana na leswiya a nga mbala na leswi a ku lweriwa swona na leswi sweswi hi navelaka swona ke. Vana va hina a va swi tivi ku mindzuku ko va siku ra ku rila, kambe ku rila ka hina a va rili va ri na xivono na ku navela ku humelela, va antswisa tiko leri, va antswisa na vutomi bya vona. N'wamulabya. Kwala ka ku antswisa vutomi bya vona, va nga byi antswisa hi ndlela yihi? A va teki marito kusuka ka n'wina namuntlha. Xo sungula, ku yingisa swi tlula magandzelo. Mativa vayingiseri, ku va kota ku coacha a swi vuli ku i fanele i va i kote i rhanga i kota ku tlanga bolo. Loko i kota ku coacha, wa swi kota ku vona leswinene aka munhu wo karhi, ku luya n'wana luya mete a nga wu kota, n'wana luya leswo karhi a nga swi kota, a yi emahlweni na swona. Mina la ni nga tsandzeka kona tanihi mutswari, ni navela ku ngi vana lava ni va vonaka va nga kona la kusuhi na mina, va nga va ri vana va mina va ngati, ku nga va ku ri n'wana wun'wana na wun'wanyana, a hundzi laha mina ni nga fika ni hlangana na rihinga n'hwari, ye a kota ku phohla a tsutsuma a ya emahlweni. Ku na vana van'wani loko i n'wi byela i ku ni kombela leswaku ya exikolweni leswaku i ta humelela, i ta va leswi na leswi na leswi na leswi, ye i sungula ku languta wehe, a sungula ku ku pimapima ku leswi i n'wi navelelaka ku i ta a famba hi movha ku ve wo famba hi milenge, a twa swi nga twali. A fana na xifaniso xin'wana ni nga tshama ni hlangana na xona, n'wana na un'wana khome bibele, fambi milenge, i fika a vutisa vana van'wani vambirhi, i ri aka Jopi hi kwini, aka Jopi hi hala. Se a ku hundzukani vana va mina, mi ta vona mfumo wa matilo. Va ku ya wu vona njhani mfumo wa matilo? I karhi tsandzeka ku ya aka Jopi, hina laha hi ndlela ku i yi lavaka ku hi ya kona, we musa a wu yi tivi, a wu fanele tiva ku ya aka Jopi. Va n'wi hlamula xikonyololo hi mhaka ya ku va voho va lava ku humelerisa swa vona. Vana va hina a va swi tivi ku ha va navelela, hi navela leswinene aka voho. Mutswari wun'wana na wun'wana i ku navela ka yehe ku n'wana wa yehe a hundzi la yehe a nga fika kona, a va swilo swa ku antswa evuton'wini. Loko vana a vo tiva sweswe, a swi ta antswa aka mindyangu hinkwayo na kwala tikweni hinkwaro. Mi vulavule hi timhaka ta ku vatswari a va vi kona ka gondzo leriwani. I swihoxo muni leswi vatswari va talaka va swi endla loko swi ta ka timhaka ta tidyondzo ta vana va vona? I swihoxo muni swi va ku kona, Mlandzu? Xo sungula, va swi endla va nga swi tivi ku i xihoxo. Va rhukana vana lava hi ku tirhisa rito ra Xinghezi leri tlhelaka ri va na vukreste ndzeni, i ku khetsa. A n'wi byela ku wena n'wananga, mhe loko no ze ni nghena laha, a komba misava swa we ku nge lunghi nchumu, a wu nge lungheli hi nchumu. Marito ya na matimba, marito ya damarhela, ya fika ya tshama laha ka n'wana luya. Kunene mi nge hanyi hi laha ku nga heriki bava, mi nge hanyi hi laha ku nga heriki mhani. Siku leri mi nga ta famba futhi, a swi n'wi sunguli mi fambini, mi va ma ha ri kona, a sungula ku ya andla west. Leswiya n'wehe mi nga n'wi holovela tolo hikuva mi khunguvanyekini, swi n'wi damarhela. Loko ku ri ku mi kwatise hi mhaka ku sweswi hi ku a vuya a kaya sweswiwani ku lava ku ba 10, a ya vuya munhu lwani, a ya vuya hi 6 nampundzu, ku a ni ri ni ku byeri na ku mara mhani bava, namuntlha ni vundzukini ka amboni i 6, tolo ni vuye hi 10 makwata, namuntlha i 6, ma ha kwatisa hi sweswiya, leswaku se i n'wi rhukane ngopfu. Xa vumbirhi, vatswari a va swi tivi ku vana lavawa a ku na loyi mi nga ta n'wi tshikela yena exikolweni. Loko mi va rhukana mi ku le xikolweni hi ta ya va vona hina, hi ta fika hi hlangana na vona hina, hi va tsarisa ti-test, va nghena tlilasini, va byela ka vamiyeli, hi ya maka tibuku ta voho, hi koroketa, hi va nyika, hi tsala timakisi. A hi na wun'wana ntirho handle ka wolowo. Lowun'wana wu na n'wina le kaya le wa ku n'wi laya na ku n'wi komba tindlela, mi n'wi komba ku ririmi ri tirhisiwa hi ndlela leyi. N'wana nga a ku rhukaniwi, n'wana nga mbalelo hi leyi, u nga mbali leswo fika laha kwalomu kosini. Ma swi vona kwalomu hi ti-weekend mi kuma mutswari u famba na n'wana wakwe hi movha, loko va chika laha i n'wi languta luya wa ntombi leswi a nga mbarisa xiswona, laha tlhelo a ku tshame bakwe, i ku mara va huma muti wun'we vanhu lava. Obvious va huma muti wun'we, mara mbalele ra bava na ra n'wana mi bya ya nyekanyeka, mi bya ya ntehe, mi bya a yi tshamiseka. N'wana i langute hala, bava i langute hala, mhani i langute hala, swilo a swi fambi. A hi lulamiseni. Sweswi n'wina vayingiseri va ri swi lulamiseni tanihi vatswari, swihoxo swoleswo va nga swi boxa. Mlandzu, a hi vulavuleni hi leswi hi ngo i ti-drop out aka vadyondzi. Ku va ku endleke yini ngopfu loko va tshika se va fika ka xiyimo lexiwani, kusukela kwele swikolweni a ti-high school ku ya fika kwele swikolweni swa tiyunivhesiti? Ku va ku endleke yini laniwani? Ko va ku ri na swo karhi leswi swi nga va kavanyeta, kumbe i yini? Ko va timhaka ta ku vhele va twisisa ku se ve le ka ta ku yini, ve le ka ntlawa wun'wanyana wa le henhla? Swivangelo i swimbirhi. Ku na Mlandza, hi tlhele hi va kuma nakambe. A va ha ri ku ringeteni ka ku va va hi hlamusela hi leswi fambelanaka na timhaka ta ti-drop out, ku ri swivangelo swa kona ku va ku ri yini loko swi fambisana na timhaka ta dyondzo. Mlandzu, a mi nyamalarile. Hayi, a ni dzikini, ni ri ndzeni, se na phaphamala kumbe sweswi. A ma ha ri ku ringeteni ka ku va mi hlamusela leswi fambelanaka na timhaka ta ti-drop out. Xo sungula i ntlimbo wa le ndzeni na ntlimbo wa le handle, internal na external factors. Ntlimbo wa le ndzeni i mhaka ya ku yena n'wini mudyondzi a va na leswi a kalaku a nga swi voneki leswinene hi yena, yena a vona leswo biha ntsena. I xo sungula xexo. A vona muti wa ka vona hi ku a ku na munhu na wun'we loyi a nga tshama a va a languteke onge ti kota ku hlaya na ku tsala edyondzweni nyana, a swi vona onge ti na yena i wela kwalaha ka rixaka reriya. Se ntlimbo lowuya wa le ndzeni wu n'wi endla ku a vona swilo swo biha ntsena. Ni tshame ni vula leswi kun'wanyana, loko i nga pfuki na siku na rin'we i vulavule ku biha hi wena n'wini, na loko ku ri ku i swi ndla swa mafenya, i swi ndla joke, miri wa wena a wu swi tivi sweswo. I kha mi swa mi ku nge lunghi nchumu, mi ni xisiwana, ku ve hambiloko i swi tiva ku wu va emabulwini, miri wa wena wu sungula ku vuna, wu khonyana, wu ku a ni nge he pfuni nchumu munhu loyi wa la vuton'wini, mhaka ya ku yena i ti vona a nga ri nchumu. Xa vumbirhi i ku pfumaleka ka nhlohlotelo, ku nga ri na munhu loyi a n'wi byelaka n'wana kumbe muchudeni ku n'wananga, la i yaku koho ekusuhi, tsutsuma i ta fika, i nga languti lomu matlhelo lava va ku byelaka ku wehe a wu nge humeleli evuton'wini. Wena i tele ku ta humelela i tlhela i pfuna van'wani laha. Xa vunharhu i mhaka ya ku yena muchudeni hi yexe, vanhu lava a tshamaka na vona a nga swi koti ku langa vanhu va kahle, a langa vanhu lava minkarhi hinkwayo voho va ti vonaka va nga ri nchumu, va vonaka ku onge ti a hi nchumu. Kambe vutomi aka minkarhi hinkwayo byi ku lava i ri wexe, i ta tshama i ri one, i fika i ti languta. Na loko vo lo feyila hinkwavo vana atlilasini, wena loko ya tshama i ri one i hundzuka majority. I ku a hi feyile hinkwerhu exikolweni, hi vulavula hi wehe sweswi i ri one, vutomi byi langutane na wena. A ku a yi ba test liya, hi vulavula hi wena, hi languta wehe i ri one sweswi. Leswi vulaka leswaku muchudeni a ti languti leswaku a nga pfuki a ve a drop out, a nga pfuki a languteka a nga pfuni nchumu. A hi vulavuleni hi ku kala ka mintirho la tikweni ra hina ra Afrika-Dzonga. Ku na ntshikelelo wo fika kwini eka vadyondzi lava va nga a tiyunivhesiti na lava va ha ri ku yeni a tiyunivhesiti? Na swi tiva ku ni ta va ni nga swi kahle aka machudeni lava sweswi va nga ta yingisela leswi ni nga ta swi vula, mara a swi na mhaka, ni ta tlhela ni swi lulamisa. Tiko ra hina ri na mintirho ku tlula matiko hinkwawo lama munhu a nga ma hleketaka. Loko sweswi n'wana wun'wana o va na ti-smartphone kumbe ti-laptop kumbe tablet, a ku DPSA vacancies, a ku na mintirho yo tala. Hambi a xava maphephahungu ya advertise, yin'wana va tlhela va ku re-advertise, kambe ku pfumaleka lava va nga ta nghena aka mintirho yaleyo, hikuva swilo leswi va nga ya va ya dyondzela swona a swi kona kwalaho ka leswi a va fanele va swi apulayela. Kambe nkarhi wun'wani xivutiso i ku hikokwalaho ka yini tiko ra hina ri va na ti-TVET colleges, ri va na tiyunivhesiti, loko hi ya hi ya dyondza hi vuya mintirho ya kona hi nga yi kumi? Sweswo i debate ya siku rin'wanyana. Kambe machudeni n'wina namuntlha mi nga exikolweni, yunivhesiti yin'wana na yin'wana masiku lama yi languta leswi swi kalaka endzeni ka tiko. A vo dyondzisa xin'wana na xin'wana va ku sweswi u fanele ku ya dyondzisa leswo karhi. A swi tivi muchudeni ku faculty liya ndzhaku ka lembe leri nga hela a ri aka yona, loko ku ri ku wa ha ri kwala ka yunivhesiti yaleyo, famba i ya vutisa ma-course one, a va ha dyondzi swona leswiya wena a wu dyondza swona. Mintirho yi kona, va nga heli matimba. Yin'wana ya mintirho hi nga languteli ku lava ku thoriwa minkarhi hinkwayo. Hina vini a hi tshuleni swilo leswi hina hi nga kotaka ku thola van'wanyana. Ndhawu hi nga ti rimela, na swi tiva ku va ta vulavula hi mati, mati ya ta va ya karhi ya kala, kambe swin'wanyana swa swona i nyikiwe nyiko yin'wana leyi nga na yona kwalano. Van'wani va kota ku vatla, van'wani va kota swilo swa ku hambanahambana, kambe tiko ra hina ri hi condition ku hi languteka ku onge ti fanele hi famba hi kombela ntirho aka munhu wun'wanyana, kasi na wena i nga swi kota ku endla ntirho lowu vanhu va nga fika ku va ta aka wehe ivi va ku holela, i tlhela i kota ku yisa vutomi emahlweni. Va nga heli matimba, mintirho yi kona, ya ha ta va kona ya ku tala ku tlula leyi sweswi yi nga kona, ene tiko ra hina ra swi kota ku endla sweswo. Ku na ku vulavula loku ku nga kona hi masiku hinkwawo ka ku va ku xithicara hi xona xi nga ku tholeni, xiphorisa hi xona xi nga ku tholeni, kwini hi kona va nga ku tholeni, ivi se mi kuma ku vanhu vo tala va hela va endla xiphorisa, va hela va endla xithicara, ivi loko se swi fika nyana a xikarhi mi kuma ku swi va swi karhi swi tika nyana. Yi nga tala mintirho ya kona. Munhu un'wana na un'wana a yi a dyondzela swilo leswi a swi rhandzaka hi mbilu yakwe hinkwayo. Vugevenga lebyi nga kona laha tikweni tshamaka hi karhi hi vulavula hi byona masiku hinkwawo, hi yingisela swiyanimoya, hi languta na le ka thelevhixini, i mhaka ya ku lava a va fanele va sivela byona, vo tala va vona a hi vona lava a va fanele va ve kwalayani. Vo lo ya hi mhaka ya ku le va fike va ku a nga tekeki le yunivhesiti liya, le TVET college va fika va ku a nga tekeki, a hetelela yi kwalaya. Ku nga ri kona ntsena, hambi ku ri kwale ka vuongori. Loko sweswi ho ya aka swibedhlele leswi nga kona na le titliliniki leti nga kona kwalomu hi nga kona, i ya tshunguriwa hi mhaka ya ku i n'wana wa ka mani. Tilayini ta kona ti va ti tale swinene. Loko u languta vanhu va kona lava nga laha vo lo tshama, a hi mhaka ya ku a va swi lavi, vo ka va nga swi koti, a va nga yelangi ku ya dyondzela swona. Laha va nga ha va dyondzela swona, i ta pfuka a tshungula vanhu hambi kwala ka nursing college, kwala etliliniki yaleyo a nga ri on duty, loko xigulana xi ta i ta pfuka hi mhaka ya ku swi le ngatini. Xin'wanyana na kwalomuya ka vuthicara, vanhu lava nga le, mathicara lama lava nga le, loko ku ri ku na loyi a nga ya hi mhaka ya ku a ku nga ri na ntirho kun'wanyana, loko a ri ku ntweni a tshiki, a nga pfuni nchumu, hi ku eka hetelela vana va lava va feyila, va hundza hi le mavoko ya malembe na malembe. Hi ta ku hefu loko se a khome lembe ra vu-30 a karhi a ku i tshika vuthicara se i ya a pensionini, i ta ti dlaya vana vangani hala ndzhaku hala. Me ni tsakela ku un'wana na un'wana a endla swilo leswi hambiloko swi tika, yana i ya lava leswi wena i twaku swi ku tsakisa loko i endla swona. Loko u tsakisa hi ku dirayivha, famba i ya dyondzela ku dirayivha, i kuma code 14, titiraka ti tele la, i yi dliva hi nganga, yi ta fika la yi nga ta fika kona, muhaxi. Mlandza, ni pfumeleleni mi khensa marito ya ku tsakisa swinene ngopfu lawa mi nga ya veka aka vayingiseri ka madyambu ya siku ra namuntlha, na ku tshemba ku ri vatswari, vaaki va tiko ra hina ra Afrika-Dzonga va dyondzeki swinene ngopfu eka leswi a hi ri karhi hi burisana hi swona na n'wina. Hlayisekani, mi va na madyambu ya kahle, ivi mi hambi ta ku mundzuku mi ya ku xumeni wihi, mi wisini hambi swi ndlise ku yini. Khensi swinene ngopfu, mi va na madyambu ya kahle.